Wa Bwana we yo Mungu wangu tufiche zambi we kama moyoni mweu hallelujah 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 Jambo jimana mana we yo
Sema haleluya. Muhumure baratwongera. Semeni haleluya. Tuzamura ibiganza dushaute haleluya. Sema haleluya. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Turakorana neza. Turakorana neza timugira ikibazo kandi mureke kuyobora umutima muraruha. Nimuyobora umutima muraruha. Timuzi ico ngiye gukurikiza. Mureke kuyobora umutima. Iminota itatu sha. Kubita iminota itatu bano batarushe. Bazamo. Wino. Wino. Sema amen. Semeni haleluya. Ngaho sava. Regera acompanhement neza. Banzu iregere. Giterane c'abanyamasengesho nivuga butumwa gikwiriye gutandukana n'icabamama cangwe gikwiriye gutandukana n'icabamama kagira umwanya tugaparashida kubera kuko Bibiliya iravanga ubwiza bw'umusore n'imbaraga ze. Dushauti haleluya dusome ijambo ry'Imana. Sema haleluya. Oho. Dusome Rwandiko rw'Abikorosayi ibice bino umurongo wa 2. Ndasoma ico gice cyonyine kubera impamvu z'umwanya. Imara gusoma Zion Worship Team irahitiza. Mugume muhaguruke. 4 umurongo wa 2 Bibiliya yavuze ngo mukomeze gusenga
muba maso mushima mwakiriye neza ijambo ry'Imana. Semeni haleluya. Timuhari.